Pen cho kimi kenai aphan ke neta tangka dun nangji. Nangtum ar-iduk ma tangka? Jongsi ar-iduk pulote nelilong isi earning apps do, lake nangtum aphan lo lasi nangtum setame nelilong chepalong serap nang lapen chepalong huhu nang, lasi nelilong nang join non lake earning apps lake Bitstamp pu lasi. Labangso video kecheng pen kejut an lang thornon, nangtum nelilong ne pen son thakthak tangka chepalong huhu nang, chepalong rap pen nang lasi. Nang lang tha, pen subscribe tha laso video channel. Kosonsi keklem nangji ma aron ma lake neli dak non screen recorder pen nangphan paklang ponpo pen withdraw live proof si nangphan paklang ponpo to nang lang non. Non ladak ke nelilong website ber pusi nelilong a-teacher me alongsi langpo. Ke Bitstamp pu search po ladak, lahenlo Bitstamp. Pen ladak link dak dampo. Link alongsi dolo, ladak link along berdete, lake ladak load dampo. Lahenlo ke Chrome. Lahenlo ladak lason klangpon, jongsi nangtum ke akimi lamte ladak register nangpo, ladak nangli men username chipidun nangpo lapen ladak ke ako phone number chipidun nangpo, lahenlo. Setame neli ke lahai sob klem lalo, register lalo pusi neli ke login now labangsi klem nangpo. Login now, login now lo det ladak neli enter mobile, neli mobile lapen password hai chipidun lapo. Pen ke ladak verification code ke la captcha 1539, ladak si ladak tok nangpo. 1539. Dak sign in. Sign in det nelilong lason si klanglo, lahenlo. Bitstamp account ke lahenlo. Non ke lake neli poisa kispa earning nangdom. Neli ladak kecheng pen kejoin pen ke 1000 neli pinangkokji. Lasi pinangkok det pen ke neli 2690 rupees chepalong alo. Lasi ongdunglo, 1600, 1000 kejoin pen ke. Non ke lake kosonsi keklem nangji ma neli ladak nangthan ponpo thupo. Nang lang non. Non ke la, lahenlo USDT pu. Ladak USDT along 36 si nangkeklang. Lasi laso 36 apot neli ladak start earn along berpo, ladak input along ber nangpo. La input along berte dak hala 36 apot ladak 36 ber nangpo. Nalo 3, okay, 6. 36 anke okay. Okay, ber click po, anke che earning alo. Start work successfully. Tame ako non abangke poisa le withdraw thok, kelang lo, withdraw dam thuna. Kosonsi withdraw nangji ma, neli nangpaklang pon thupo. Hello. Neli klem tangte pen ke 2707 poisa chepa-earning thu elo, lasi non abangke ako. Jongsi nangtum earning thulang pute lason lo pom heson 36 pu rongpo, okay lo. Setame neli okay ber belo thanpetpo. Thanpet det pen ke non neli dak user, dak profile along chedampo, anke dak withdrawal management pu, withdrawal management along ber longpo. Anke ladak aphrang setame neli 184 rupees kepalong tang dolo, 184 rupees successful hadak klanglo pen lake 138 labangke ne pom het keklemji amat, withdraw, recording ni det, recording ni det mane bank han pokor amat pathanpetlo. Lasi non abangke screen record pon pamikalo nangtum pen klem ra pen nangphansi lasi koson ma ke nanglang non neli ako withdraw thupo, dak plus sign along ber dong thupo. Anke neli ladak bank account ha chipidun lalo neli, bank account lapen ke UPI account ke la ha Google Pay along account lo. Google Pay along UPI neli ladak chipidaplo, anke non withdrawal cash quantity ladak neli 1000 neli kejoin apotsi pini anke, pini an no helang neli keklem setame 1000 alam apot abang anam apot abangsi neli chi-en chotpo. La-an abangke neli mo aphisi withdraw thupo. Lalo 1000 pen asapso abat si kelong koi mati di, lasi 1050 an abangsi neli withdraw chotpo. La-an abangke mo neli aphisi klempo, neli along kedo lake 2707, lasi 1000 abang chotpo la, anke ko-an dolang 1700 ne abangke mo aphisi klem thupo, non neli dak password ha chipidun thupo. Password pidate submit. Oh, that it has been submitted pu nangcheklanglo. Oh, anke jo. 1000 ke neli ke ne kopilo, kipi anam bina apotsi neli 1000 abang chepalong nangkokji pen 58 rupees abangke ale lo. Lasi ale kaprek seme dopik lang neli, seme la-an abangke withdraw jelo, lake mo aphisi withdraw po. Lasi abangke under review lo, mane bank alam bina apotsi ko-an tong der ne abang chinitelo si. Chonghong si nang withdraw poisa nangpale aphan. Bank alam dokok bina apotsi bank along le poisa thap lang seme nangle phephe. 1 ghonta, 3 ghonta phisi nangle lhe. Seme ladak Neli withdraw det pen ke along aphi 2 minutes ne pen ke with payment nangchele phit lasi payment nanglang tha. Hello, neli message along chedampo. Oh, ba, message ke-ong dang. Neli delete lap le. Oh, te. Ako do thule. Te. Hello, ako lang na. Plus SBI. Lapu het 1058 rupees withdraw mati di non abangke 1058 rupees nangchele-etlo. 2 minutes aphi pen, 2 minutes bet ke-en ta lasi. 2 minutes ajo ho, 1058 rupees nangchele-etlo. Lahenlo. Lasi ako, non abangke ako 1058 rupees nangke-etlo, non abangke ako che-earning thu dang hadak abangke. De. Nanglang non thu non. Dak start work. Dak abangke 1649 rupees lo dak ke. Neli la-an a bank adha an abangke withdraw detlo pusi 1649 rupees dolang. Six, lasi laso apot tame withdraw sitame neli withdraw detlo, la abangke mo aphi asap ako hopta isi aphi si neli withdraw thupo. Lahenlo ako nanglang non thu non. Kosonsi hala dak ke withdrawal successful pu. Withdrawal pamheni kini pilo pamheni withdraw mati di laso apotsi non abangke successful etlo. Non abangke ako akimi start income thu nang, akimi earning thu nang, lahenlo. Non abangke 22 si nangkeklang lasi. Dak start earn income pu along ber thu nangpo, dak input thu nangpo, dak 22 si tok nangpo non abangke. Okay. Lahenlo ke. Jongsi nangtum ta lason ajat ar-i do lapen tangka si palongji ne ham pute neli along hadak description along neli link piponlo, ladak nang join non lapen kethekthe kachini do-an karju ingtung dolang le pute, Facebook along namon page do, hadak page along Klarbong Goods Life page pu hadak ke WhatsApp pu do mate message pu do hadak WhatsApp along bang le damnon ke, anke hadak neli WhatsApp number kechipi dolo, neli WhatsApp along nangli po lasi. Kosonsi klem nangji ma korte ba pu nang arjunon lasi neli sitame nangthan ponpo, neli sitame apor dolo nangtum ha lasi. Klem pon hurhur nang, chepalong hurhur nang, neli sitame nang kacharli lang, keklem dun mi lang lasi. Nangli tame nangcheklem non, neli sitame klem pen nang banghini tame group son cheklem ra group pen earning do nang ladak, lahenlo. Tangte pini video abangke lahenlo, kardom nangtum aphansi chonghong dinglo, nangso a group mate laso earning along nangkejoin aphansi, lasi neli nanghong dinglo nangtum aphan, nangjoin non.